вас поздравляем с праздником сегодняшним. Как ваш рабочий день сегодняшний был? Не слишком ли вам было сегодня трудно? И удалось ли немножко попраздновать? Ma tänan õnnituste eest, mina õnnitlen teid ka pidupäeva puhul ja see päev on alati selline selles mõttes töine, et ma laulan tavaliselt ja tore on sel päeval laulda, aga see nädal üldse on mul selline kuidagi huvitav, et terve nädal ma olen Tallinnast, ehk siis kodukohast ära olnud, ringi sõitnud ja käinud esinemas ja siis vahepeal olnud maal, Võrumaal, nii et väga palju laulmist on. Тора ли лепетата се надал, пиду баба Гаюстин, Нарваса аста. За это время вы успели стать уже одним из любимых исполнителей норвитян. А что вы думаете о нарвской публике? Как ее в вашем рейтинге, как она рассматривается и в чем-то она особенная? No, Narva publik on alati väga vastuvõtlik, väga soe. Eelmisel aastal me käisime siin näiteks Tallinn Music Weekiga raames käisime esinemas. Tallinn Music Week hakkas ka Narvas kontserte andma. See oli päris huvitav, jälle teistmoodi publik. Aga alati on väga soe ja vastuvõtlik, kohe väga soe. Сталкивались ли вы своей частной жизни с норвитянами? И какие впечатления от них остались? Ja, mul on mitmeid sõpru, kes elavad Narvas või on kolinud Narva. Mõned neist on muusikud. Kunagi oli üks esimesi pruute Narvast. Kokkupuuteid ja ülejäänud kokkupuuted on ilmselt olnud tööraames. Siis kuidagi seotud kontserdite ja laulmisega. Aga kõik nüüd on olnud väga positiivsed. Мы очень переживали за вас, когда вы выступали на Евровидении. Евровидение, что принесло в вашу жизнь сейчас? Это что-то расширило как-то ваши возможности как исполнителя? Ja, kahtlemata ja väga palju. Ikkagi see läks kuidagi langes kokku sellega, et siis just selle periood, kus me olime nagu ütleme see koronaga natukene kinni olnud. Et minul just see kuidagi läks nagu sellega kokku, et siis tuli Eurovisioon ja kohe pärast seda see kõik avanes, et ma ei oska öelda, et pärast seda oli väga palju tööd ja inimesed olid väga vastuvõtlikud, et ma usun, et see annab igal artistile palju juurde, kuidas seal käib. На какую вершину вы еще хотели бы подняться профессионально? Какие у вас сейчас профессиональные амбиции? О, praegu амбиционид on need, et nüüd on tihe suvi natuke lõppemas. Sügise algul on ka natuke tööd. Siis ma võtan endale väikese aja puhkust ja kirjutada uut muusikat. Need on esmased eesmärgid. Сейчас вы между двумя городами. У нас города-близнецы. И можно загадать желание какое-то. Что за желание могло бы у вас быть? Я сам близнецы. Ну вот. Ma soovin, et kõigil oleks, see kõlab klišee, aga ma soovin, et kõigil oleks hea olla, vaba olla, tunda ennast hästi seal, kus nad on. Loomulikult, et inimesed oleks üksteisega võimalikult mõistvad ja sõbrad. Et mis siin saab muud olla? Mõistvad. Tundub nagu enesest mõistestav, aga kipub jääma puudu. Sa mõistad teist inimest või teist poolt paremini, siis sa oskad isegi oma käitumist võibolla vastavalt muuta. Et oleks mõistmist. А могли бы что-то пожелать в этот праздничный день для читателей именно Нарвской газеты, старейшей газеты нашего города? No, ma soovin, et teil on väga oluline ülesanne, nagu ma ütleks ka igale lähele. Teil on väga oluline ülesanne, te annate kogu vajaliku info inimestele ju toimuva kohta. Ja teile tuleb väga palju arvamusi, nagu minu tööst tuleb minule väga palju arvamusi igalt poolt. Nii et olge tugevad ja olge vastupidavad ja soovin teile palju lugejaid. Sõbraid. Vaatajaid, kuulejaid.